Sonang ma modom, Ho na matua i, na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Ale Nursalam Samosir, sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma na mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i olat ni on, tutu didok Tondi i, mansohot ma nasida sian parungkilon nasida, ai na mangihut ma tu nasida na niula nasida i. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondi dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami molo huholos hami rura ni linggoman ni hamatean. Asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen.